Halo, selamat datang di channel review komik dari toko buku Bina Usaha. Jadi hari ini kita nggak review komik, kita unboxing. Jadi ini kemarin aku ada belanja di Sabaudi, ya, Sabaudi Bookshop. Kelihatan nggak di sini Sabaudi Bookshop? Nah ini aku belinya lewat Tokopedia. Ya, jadi aku ada beli buku. Jadi sekarang kita unboxing. Jadi biasanya sih nggak pernah ya gua bikin video unboxing cuma. Jadi packagingnya dari Sabaudi ini mantap banget. Jadi dilapis plastik ya. Aduh. Jadi ini kemarin sebelum Natal belinya. Kayaknya pas Sabtu sih udah masuk, cuman kayaknya nggak sempat diantar, jadi Minggu nggak diantar, Senin ini baru diantar. Oke, buka lagi. Dan ini packaging luarnya, jadi apalagi musim hujan ya, penting ya pakai plastik. Ini pakai kardus. Oke, wow, gile, ini dalamnya di wrapping bubble lagi ya. Oke, coba kita lihat. Takut kena bukunya. Aduh, ini gila aman banget, ini packagingnya lebih aman dari ini perjuangan banget bukanya. Oh gila, bantu sini, bantu sini bentar. Oke, dapat ini dari apa, Sabaudi. Nah ini Sabaudi Bookshop, Sabaudi Bookshop. Think before you speak, read before you think. Oke, dapat pembatas buku. Ini ada kontaknya. Nah ini aku beli Naoki Urasawa Story Collection. Jadi ya, personally saya penggemar Naoki. Jadi ini belum diterbitkan di Indo, jadi gua beli yang bahasa Inggrisnya. Ya, jadi penerbitnya Viz Media. Untuk harganya sih ini 17,99 dolar. Hops, dah belum ya. Nah ini harganya Viz Media. Nah jadi aku belinya di online itu sekitar berapa ya, singkat gue lupa. Pokoknya kalian cek deh di Sabaudi 300-an ya kayaknya, gue lupa bener. Nah ini Naoki Urasawa. Oke, jadi aku nggak bisa review karena aku belum baca, jadi hari ini cuma unboxing saja. Oke. Ya nanti gue baca dulu ya, gue bersenang-senang dulu, nanti baru aku buat reviewnya. Lihat nanti lah ya. Ini bagus sih bukunya. Buka aja deh ya. Buka aja. Bentar, kita buka dulu ya. Ada. Oke, wis. Ini kertasnya dok. Kita buka aja lah ya. Nggak rencana sih. Sebenarnya maunya unboxing aja. Ini jaketnya langsung ya. Business Naoki Urasawa Story Collection. Hops. Oke, ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 chapter ya, jadi cerita short story gitu sih. Wih, full color bukan sih, depannya color. 1, 2, 3, 4 halaman. Oke. Aduh, tetap suka banget sama artnya Naoki.
dan notes-nya. Wah, nggak sabar mau baca. Jadi ini ada komentar dari apa namanya, pengarang. Bisnis. Semoga ya diterbitkan di Indo. Jadi mungkin harganya ya nggak semahal ini sih, Yonkis. Oke, jadi sekian lah unboxingnya sama sedikit preview lah ya, preview untuk komik ini. Oke, jadi sekian. Jadi yang mau belanja silakan ke ini Sabaudi. Ini nggak ada dipromosiin ya, gue belanja sendiri ya, nggak dapat sponsor atau apa ya. Jadi saling mendukung industri komik di Indonesia. Oke, thank you.